Abaibuli. Omwanchwa omurigereria bwegataseni kia Ndizi TV litukolia lero nigo nakoretire wikase bunge ya Kitutu Chache South egotoka se county ya Kisii asengo chikumirana noyo minto Edward Oyugi oyogenderete gwetera mange asobogima bwae nimaete naye omwanchwa omurigereria nogenderete gwetera amange asobogima bwao nelichinga kichitaraika ongaregani ingiche insange amonaye egere gweterere anyare gotoka obosemia anyare gutumanya na inde tunyare korema nga kende gyonsi kiri bogima bokoreta na botokogenderera komenya igo oyo nomoroberio umanyikanite buna Nayaeteire okoretwa kera litikolia Jumanne enseyemo nenusu chia butuko na inche Sara Nyarangi ontita ikaranso ike egere tuchigosanga mange na Edward Oyugi. Edward wakire karibu sana. Haya naonka iga naonka na tambe iga talia tambe ka kinange na tambe pero tanya ko chanande na tambe na acha kurunya ko gutire bakana ikirara kinago karibu bano kiwa ikire asante wono anawa igo no mwanchwa umurigereria na ikire asenka ya Edward Oyugi oyugo chakomanyia mange nimethenga kero monto bogimobo no etereta manga asobogima bwa ukorende yasaye natwanchete na butokogendera kubosuguma enchera bogocha ono Edward intagete tuchake enkwana ito maseyemo kurende ningani onyare ko bakogotebia omwanchu murigereria bwegetaseni kia Ndizi TV ngana kiokorokwa na ndo nyare kwene kianga amaene no turege Kitutu Chache South asakorokwa Nyagisai bono obateinga nabo nga kiokorokwa egere tumenye guchaka umurubiri elia taliana ngorokwa Edward Oyugi nyakundi iga nonka Nyagisai oigwete tole na Edward Oyugi ogotoka gaiga sensemo ya Nyagisai ward ya Kitutu Chache South county ya Kisii ayo agotebanga na beire ngwetera mange na rontete tosange naye Edward ontebia sobimenga ndikwa iboretwe ase familia inaye no yokarenga andi nararia yagwetire gocha keroro musae otarika no kunyomonyo turachakira gabo teenager teenager nawa inche bono tokoligerera nigana litokweresa na boronge bono inche bono na kuna kinete buya 1974 karwarara ngatsoma buya na kalire gasi yo kominyoka ase school ngachanga rwarara ngachanga tiga ngaswa bone gasi yo boremi kana karoboremi ngakaroboremi nkiwatigere school chibeche kitasegete chikabora ugatigera irenga ngatigera 6 standard 6 ririkale garwa ngatigera abu ngatsobone gasi yo kolema ngare mangai ubuna na nyari kire kolema faida te yo ga mugondo ngonya kolema ngara agenda kora soka guchisi kokora irigeri nande kera na soka ko irigeria ngara onchoka na gochina robi nga onchoka na Naivasha karwa ngakorera igaiga bone skimu akarona igete skimu karwa roro kachaka bono ambeo to kasinyana bono ngachaka kobimbana nda magoro kachaka koba muna ekwerende mekie gochaka gochisa ine karurige musae bad ndo musae karwa ranga karaki ngacha nkarbuga nkibana ande tikangira na nkancha ko boremi kera na koro boremi mwaka 88 nkama korwa ranga changa nyoma ndio nyoma tu mwaka 88 kwani miakire nguvu hata Edward you look young bono na woko nyona na woinde kichana akino monto miaka tinda enda tambe erengai miaka na woinde anga 48 48 okay mwaka 88 ukaamua bono ngakwiranire ngati gunyoma ngara nyoma kaika twe family ndo jomna mogo sinyana nyomba chinkwana
bano taranara gwikora muchuti orwe kumbe nera akabwatire timna ya kara agenda seino ngachangara timukanga chako boli miwane ngagenderera mwaka 98 ande inkama korora nganyoma yani mwaka 88 kwanyo mukungu umutangani nkieka abwate mpaka mugasinyana akagenda abugora nkunera kuna kwane nkorimna kumutiga kwagenda none kibarua kirange ere tari gokonya kindi kionsi agutegemete ere karansta konya gusibi chinchara wana chinchara ejirende ntoigwana ne mukorinchara kero omonto gwikosoke anyore mwanyore to mwana gatiago ya mwana tayo tu anyore te ika 98 nando karotika tiganyone obogengirende bogaikasegete bogasinya ngamata una baba nyoko ko nyakarega siende yoko cha kinkoru esinkoru nandero motuo ngomere tipa buyoga ndorore mamo mino oyo kabere nande oyo kabere nere mugasinyana bwate muchando nae ose mbarapo bana ba bwate maringo maene na mano aye karo kwalenge ko rubaiga karo kwa korobi para kwari kuraro romondo akomorobia akorobinjira kwarano ne akamonta kaya kwarabi kinyomba bya change kama gocha kamera magunjara ka chenoka ana ngata na magunjara kwa chenokire kara endora nyabutorwa mayo goche tapia tapia rende ya ikase na mata yiruna ngoira nore baba ya ganda ratimoka abaibodi bane rende kibale maya kabana barankorera nebona korwa rende baganya bankorera ngaikase getenga tabuna yaya tiganje ntimoke bakabana ate konyomo yorororo tokonya kubwatira na nere ndikwa munyome to yoro bon 2001 2001 okay 2011 2000 bosa chiri buibere oyibana yaro yo gatatu nandi na yaro bakabona yaro ibanora nakikwa manyora nandi tabia nakikwa chitokonyora nganingi yamenyete kuru eri bakabona tabia ya nabona nyorte una gatabikaya monto naro kubwato kurama ando koiminja minjera waru akwa mata una rende ango koiminja minja enjera wango koremera ibne elie goitano mete no chobo goita kabisa tolemererani na rura na mata ibaba pone gento kere no kuikaranza obwatia machikane amachikane otanya korereti ndoko igwana ndege to monta wasoka ebe sita ebe obororo obore mererie ngosoka munya kumana chumo chuyo aso emugondo oreme aso to masiko ntegemea oimukia gaticha ka oire osimeke chinyeni akarwara renda agatamuna obugimo obuna bwako na buntagete ninje na buntagete kamata irenda baba karibu mugondo oyo swakore mabono toka bwaterana toka bwanyora abana twasomiri twekire abana barenga batatu abamura babiri akamusikana kwa kana ronsa akana kwa akawati bwa bamura babiri irenga baikire muiseke ale form 2 nero manene nero manene umongina manene naro omwana manene naro mumura yaro kolire school da form 2 ale nere bale bonsi form 2 wona igombi amogenderete n'umongino gupaka bono na kyakuruku Rina timunyangi mwanja ine kabisa jana na beta nero kolendete iga omesete okabona kinkorwara nero gonsukurikira kabisa ante bin kayugwete bobe amate uno mongna anyugwete gali kererero bobe pero gasitindi gocha pesa na karwate mune myake yons pi ange vere nenuso nero gonsukurikire ogonsibia omaete kinkoria indora mate muna rero nyugwete nkoriga ensu igako kanya oda rero tekaiga na igena muna naki ba mito teyo no nemboga tigaturia mboga na kiyo bugima bo bairete bakabona tutaraswa sensemo yo kurwara kwao ngoche turase ensemo yo kurwara kwao nande anemon na kikiandeta
lakini ensemi ntangani nataka turara mulikiri family yao na kyo bugima bwabeire mpaka bonoi tutara kwanira igoro y'Oborwaire bugima aya ama numongino bona abana mbuya bore kabisa ngonya gotema muri lakini obo wikase geterende bwa konga chibesa na baibuli bao gusabana bamino bande barabunga ibale ana baminto ne chikonda bakanda bakora chikonda na chibamenyerete ko beke ndagire mesa ebuli babo barabumbaro ya bali moya bonsi eba asirete kale pole sana bono nyumuko na kubwatirana ayuna maya na ndi nyasaye na babwate sige ntutogotebe ikibe n'Oborwaire bono buno bwa guchaka bono bugo ikaransitika ngoso atore asentunde yende ya kabere egere tubukwanira asuboime egere no mwanchu muligereria na lya kumanyanga maene Edward Oyugi nagendete ko yaitira asingincho y'Oborwaire antona bangi barwalete Edward kurindi no igoto kweo moyo mwanchwa muligereria obwegetaseni kia Ndizi TV nigotole na Edward Oyugi korwa sekenyoro kia Nyagisai egotoka se ward ya Nyakoe ase bunge ya Kitutu chache South county ne ya Kisii ukoira na tole wona malito korwa se Edward mbona alenchira asenge nchunga narwarete bunale iga nonya kumuligereti ekara nebo yatige tamba geteiga etambe ngokiru stororo rase ntunde kubwatia tumanyanga inki kebe asama goraya na ndu muchando uyu ndio chagete aninka yeikeire mpaka bona goto base gusuka enero Ndizi TV obwansu obumugusi Ndizi TV obwansu obumugusi omuligereria asamangana yugo saseria na korolekana komesete kigima busi bwabande richi bunerimo Palamax Executive Spa and Baba ekeneke nyosi asuku gingirwa emetindo au yekerero na korolekana komesete boigo mbabwato bukoreri bwa massage magiga yuko gingirwa na gukorerwa steam bath bedikiwa na manikiwa usokoro isigwa chinchara chamagoko na maguru na kurusigwa Risankwa liririo mire na ritari korolekana buya onye bwanchete gonchuri yetuke yao chirangi na korolekana nomunguso kegima ika Palamax Executive Spa and Baba nigo bagotoka imiyumu chukisi asamagacho akwanza plaza rirongoria kabere asepara ya Kisii Migori highway gusoba kirisime asenamba enoti isano na ibere enoti kianda isano na ibere inye isano na ibere isano nemo isano na isatu ayemo Palamax Executive Spa and Baba Ndizi TV obwansu bwumugusi nagotebi mwanchu muligereria Ndizi TV nigonde sechinsemo cha Nyagisai gotoka se ward ya Nyakoe bunge ya Kitutu chache South county ne ya Kisii asende enka yomogaka Edward Oyugi oyogendreta gwetera atari make asubugima bwae paka yaikeire bono onyorero Oborwaire asamaguraye ande ntumeto mwanchu muligereria amagoro na arakogera oimoke ogende ochikorigia ekero kware maire gosena amagoro na beko sienko ekerole omotubwenka oikaransete isiko osinyire kiogokora ayuna aruto chikuligereria asentunde yeiga na endegendera gotobwate gwetera senchera ye mitandao Ndizi TV News ensemo ya Facebook na boigo Ndizi TV News ensemo ya YouTube na kerobwato kubolia osota getengo tarire tokoro mugano na nimete kwa Nayaeteire abogotoma SMS gwetera ase number eyuere ase ATV yao ayo minto Edward Oyugi nakundi karibu naenda sentunde ende ya kabere y'Oborwaire bono timeti inki kwetu beraiga inte to otuborende tumayanga inki kwetu beraiga timeti se cameraman yana na nyare kumulika egere tororenga inki ekebe na maguraya nje na Edward Oyugi nakundi
na beire nko na chagete korwara mwaka 2001 2001 karonyo metumongino kanya twara berende twarurororo ngachaka buna ngo bana nyora bana yaswa nyora iri montata chitamariba ngachaka buna ngo ikoyaiga ngachaka buna anyora bori yaya ngachaka bana ngo ikoya amacha chaka gocha ngachaka kopimba ngachaka una ngo chaka we byagaso bakanse nkorusia masabo ngonya korusia masabo ngonya korusia masabo ngasimuna mburuire kyo bobono obo kachiko ligi nongene chiwagwe chirende achagita magoronzi usino komokom onsi ngachaka gonya go ikoya akurusia masabo nko yuno molero ngo karantindi korara no kupia mache no mbeka mache amolero ime nko yuna nande kango kwarenta yando imore kuruoro wana ngama korwaro ngakora ikwerende ngasoa wana kunya go ikoya ngasoa ikwerende ngaenda iga naore ngachikotema muna tikango banga mariogo kanya muna mariogo ya nekili mubandi kirete ngasoa nganya koyaka akini ngenkonya ti ngaenda marani nganya muna nakero kinande bakondikera ngabatene ki mutakonte birende ngurire ki bombwa tete nonkonye likongo nyakoyiga muno omorero nkorusi paka oro chenara bukira pako bosio paka magocho osio bogimana bere munekegwe mbimbete ante muna tegento kire turagokonya noko genda yi general ngagenda general osongo ngarwara ngakora ki ngarikerwa mariogo ngarikerwe kiriniki ngwanda nagora yechibesire igoro sana elimo nabora agore singi 2500 elimo gore 1500 okonywa anda yandi kweyaka okonywa yandi kweyaka neyo okurukuru nyomba gaiga nepikipiki gocha paka gaiga ekobogori tuikunyara gutara okonyara okwambanwa wabeku goromeke gweto monto gosira kurumaega kwanda paka general kwa rwarigu wabekera ini kurumambya paka mara saa 8 aliyo kumanywa oborwaire bwaho mba manyite oborwaire mborobi abanta eti barabuna no Bwe Risankwa akini Bwe Risankwa obu na temire ko bobwenia wansinyire kurwase Risankwa ono paka chibesi ikirase kete cha ndemere kapisi chabere pi bana chabolire paka bano njiko irengereria ndora bano bona enkweta bano kamenya iba bano makuru anta nyira mina ki bano tikanyira mikende kyansi keko bake kebe ngama kurwara kagendera paka bano iga bano ikeria sikete chibesi ya Misiri anda bano isko bano kwamete kento nkeja ndaoni kyankonye Igo bono tebe kuru mwaka chiri buibere na 2001 ne chagete mpaka bono 20 mpaka last year 2021 ine miaka merongebe ine miaka ego kwa rwari for 20 years miaka ngas 2021 no 2022 igo miaka 21 Borwiri butana gutuka kwana kwandanya gitari ndi kupaka amanyi ngemekono paka nzimna amanyi ngarende nali otoka rendo oburwire nchiko enda njifika nchiko kuboli munyagitari ngora iko mubone ki gitari otakonte birende no bwama be sukiga na litokorra ekora ndo chinga ngochaka igora bono omobero omogima bwarenge paka gana bo tagitari rendo takongesa nyono obwesukari buka kali gocho bongao ngo antebi tagitari okonteuna ido kutwakorikere kelimweke na twakorike na marioga yagenda oranya konyo na ndi tarikige tochiche igo chenchiteyo nonya na borwire burungi mbora manyikana karonya no Bwe Risankwa karaba kwa marioga kangarende mbopoe igo bona bomenyete iga gutara na guchpa ko rende nyampara rugoro kindi ko anda andonsi naende iga isko iga na bondi isko ga iga paka litukoligima igima
Igaya bune weta bana siasa buna toranga kichi kura ba kunya para. Oborwaire nte koma kinya sada konkonya bwene na inche. Na kibone family ya umongino ga kunyara ku manage abana bale secondary. Na ya no teta mahitaji yago. Nero manyene na teta mahitaji yago. Ntebi yangu ngakibona kunyara. Akora ite gukora kende. Wana akonyara tari gukora biashara binde byansi una kwa kamboga kaiga ogendo on the stage ando omnyoka gocho kore bintu bya nyomba iko byaera kabwa tincherende yonsi wasa abwa no wani omobori nangendo kieto okoria ai bye kokora ri na ninkiaira anko karekere manyomba nsinyurende buna bona tigato itero bwomo bugo ka nyasaye ga gonkonya sinko bwena nyasaye ga gwanja ngoreki nyore nsoke nchikorikia abairende n'abasani bano bamino ndinaro ukirara gokonya usatake gukwira nyagitari ngao barara temaro naro muiko motebi kichibesa chinga naiga muirane nga cyapa bolire abasubati ba minto na bamro ba minto na gotebya na konda ba gokora na mechi bachiete tili mechi mi ye kwenyara rensepi bano gosinyo gotamera paka bana nyirenge bana mbukanki ndachemba chande bana tigatura itira iko isimo kanyara na kasukari monkonye nyore mungaiyo tigainyuri kairo bana nganisa kioko enda no nyino bakonyi kurwa se kanisa nyo kwalengo mushiriki ase kanisa mbaramba maitenga bone Edward na arwalete bana kwa bakonyi bondo bwensi kanisa ya nenkwanda sentifaita setabaita bara anza gonkonya na ndena basiriki na bakaketore lakini ngora gutarira bararo bacha bararo bare twa sangaringa na ria nyasaye na ko ndebye kibungo kiba soma rero twatubora twasanga twasoma na kondemie na kondemuna egente nyasaye na roma eto bugima bwawo nyasaye na roma ete litukoriago ena maana nyasaye na bwate lichibo ngane na bwate murubiri okero omonto oranyore na matemanyo ko igara roranga ngaki nkayuigete ani gotebutura nyasaye ta gotema etanie asukwege na kwa ogwegete Edward akiri rende ayabono buno mutuwenka mete na the head of the family mbaka riora irense mongina tanya ko ba mutuwenka ngaki okoigwekero orochu mongina ko na guchandika bweka na ye turi kunyara ko mukonya asingencho yo Oborwaire ngo inyara kinkorera kwa sababu bana ngora no mongina bana chandikete ku cheskuru chandikete bintu bya nyomba kokora kwetira kambo gaka bana ngora na mo chandete ka bimo tebyo mongina ndemererie asa ngokora arenjera nya ngo bwena mbwene enje nsoka buna bagaka bande nje kurigia Edward aba gusina bange bakurigirerie TV eto ya Ndizi TV nandi nabange baratake gugwakira none simi bamanyenga muchando kyo yogendete gwitira Oborwaire ekwendenera bwigo gutarira nyerusi ebona aba gusina abange buna nare gotebi bono nkiura abatebi balibonsi bagukurigiria singencho murubiri oyo abantu nabange bagukurigiria bakurigiria timbaka machi ngombo bagusimbaro bamanyenga Edward no Oborwaire korwa sichinsema cyanya gisai vantebeli yango uko buri kwawo gusokogani kwawo nkoroki akaraba gusina abantabaya ndinaro ora kununo mugano yanyoro gwakire simi aichimba kaga mwawo kwatebi kende gukurigiria iga ana okogani kwa nenje ntegete monkonye agere mbweni gwa magoro naro akogenda arigia na ndiro motakanda abana mbali skuru kento nkeyo ndao nikenkonye kiara ntegete akara mwa na konyirwe nanje ndore kana bache bandore iga maguru na bagenda te kondoro ande ngende kokora ki nanje ngende kwa kambi jamono ese getase dinya TV ngoseni kia Ndizi TV Ndizi TV eon ngo kwa kuri kiagera obogimo bona eteire iga ange myake yonsi na veire nko irusia masabo na nkoraboka bono no inde iskubne ke wete ande tindi ko nyara ko ruororo
inyuguna chikure echo tindi konyara kosoka isiko inyuguna ningi kere omonto nanga guitunza tindi kosoka nje kurwaroro nje nondo buneke gwetega bono ina bonda akore guitupa kuogende ngoro kinde nsabuga wasao timbwa tinguru chinde chonsi ndanyara gokora ki konyera Bai namba yesimi. Nobate namba yesimi. Namba yasimi imbwate. Yesimi ya. Mungina nabwate ere. Faith nalap. Yanyu mungina kabwate nkongari baadaye. Tiga nkongari baadaye. Pole sana Edward. Na inchi na maene norwarete amaguru mwanchu muligereria. Edward narwarete. Nabona ngobeka. Amaguru igango kubugatari aya mwanya bantu because gabimbete inki kwagete Edward. Ekenki gwaka igora kimwamete. Lya Kenya chingonya gusamba igo. Obosaro. Obosaro gana beka lakini ndo tumnamburi konkonya kende. Omanchu muligeria Edward taibole tubunariga kurende bagoteba nga oborema nigoro bore nande naganeti obokonyi anyora marioga tumeka bwene nere bunaro mutubwenka akonye omonginoye n'abana bae batatu babere barase skuru ya secondary na kamuna gasinini kagokina bonoiga igo bono mwanchwa umuligereria no twarenga sensemo ya Nyagisai Edward ngwakambiye mona singa kichao asante biye mona suwancha gusanga mona intwe ndogenete ng'abagusina bantabaya nabagucha gwakire sini bagutarira nyoya nkagaiga gusonda gukwanire gwetera sesini mbiya mono mwanchu muligereria na rayo Edward Oyugi agwetera korwa sekenyoro kya Nyagisai gotoka kitutu cha South county ya Kisii chinsa chinde nabokweba asengencho okwerorera mange asomorobyo yo Nayaeteire ikondaga netio bokonyi bagusina bantaba yamore kero kwararira mugano buno yo iga ogokunire naye nabokwirania koboko egere gwasira mugusio mino neragenderere timbwati amange tigatokorega naende Jumaine gocha ensa ya munene usicha maragoba igonarenga sebunge ya Kitutu cha South ward ya Nyakoe ase kenyoro kya Nyagisai buna butambe ni bangoro kwa Sara Nyarangi Ontita ande bagoteba kora maya ogende